Je prothom ni siming nini sai bo bai sinimani, bo mas ni theke, bo buhurun theke sinijakhana o bwrwi bai. Bahai khe malaikha? Bo buphuru simi to bo sini abo ang saimaya hai bono. Je nini saima mani nini bwskang rogo mobile rogo kok rok da sa? Sao, ani bwskango to kok to. Bo bai da? Bo bai no sao. Sao, bono ano nogo phaikha khe jala rw, nono kutuli rok hwn sao. Chwla sao. Chwla sao, nono kutuli thani nwng ni ani mwkhang naini muchungya rw hwn sao. Hwnkhe bwrwi bo ano domogo. Nwng nokni nokhorwi thani ang phainai, ang thaka khe bwrwi phainai. Ang nogo phainai te bo, khe phano ang thangya ui tongo. Iko ui tongo. Tang khe bo ano ani bwsano bono ringwi tongo. Je iko rang puisa bo suno sa, iko yaphaiya je joto kisu bo o bwrwino no bo rwi tongo. Chalogwi tongo. Chalogwi tongo. Bo suno kono mungsa phano se yapharmani kwrwi. Rang huto kono kisu bo suno rwma se kwrwi. Hwnkhe chwng samre bo dugan rwi tongo, dugan rw phano bo o bwrwino chaloknai bwrwi ja rang ri puisa joto chalogwi tongo bo o bwrwino. Boro thang boro him nwng to kaham khe nijini hik ba kaham khe sai mano. Boro bisi thangkuk ni sai. Boro thangkuk bisi ni sai, boro bisi thang, boro samne oro bisi laisu saide man. Boro thang. Ang ma kajang pore Ripon Debbarma ba hamjak phone sade, Ripon ringwi talang sade. Nayo, bwrwino chwng ronmani wngthu, chwng tini ni bisingno chwng romwi mankha, chwng aswkno cha naio ta chwng ko. Bono romwi manani wngthu, chwng tini ni bisingono chwng naio bono no. Je nono kok dwk twi phone khaimani, norok taisa phone da khai naikha? Aboni yagulo bini kok dwk number o? Chwlani oro. Bwrwini oro? Bwrwini oro to bwrwini number bai ang call khaio. Ajat ani bwsaini phone bai no ang call khaio. Ani bwsaino se hinkhe ba ang boro bwrwini number ang. O je nwng samani jeta kok dwk, buini kok dwk bai phone khai hor hwnmani. O buini obo hwnkhe aichugo se khaio, buini number bai call khaio. O bwrwi ni chwlano tamo khainai hinwi swngo, hwnkhe tamo khainai mane ang koi thang ble, wanai thango nijini bwsai ble, hwnkhe o bwrwi sa horo ni chwlano tamo khainai, hwnkhe khainai mane ang wana kha, hwnkhe wanaui ta oko tamo boro hinwi swngkha, hwnkhe boro hinwi saui mare hadugo hinwi saui, hwnkhe mare hadugo hinwi saui ang logi logi no ani bwsaino tisa phone rwdi hinwi sakha ta, ang kok sana muchung le. Hwnkhe rwdi sakha buini phone bai se hinwi o bwrwi torwi rw tei o bwrwino hinwi uansugwi mano ta se. O bwrwini engage norok tabuk case phaikha? Case phai se. O bwrwino no romnani wngkhu. Obono chwng naio.